أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Араб дарсида нилъеца байбихьун букӀана цӀализе. Бича-хисиялда, даран-базаралда вугев чиясе чара гьечӀогун лъазе кколел хӀукъукъал жанир хъвараб тӀехь. Цинги даран-базар гьабулев гурониги гӀумруялда жанив чи дандчӀвачӀогун, чияс гьабичӀогун букӀунаро, цинги цо щиб бугониги бича-хиси, боси. Гьел цинги киназего хӀажатаб жо буго. Гьанже гьелъул кӀиабилеб фасл буго, щивав чиясда доб насихӀат гьабизе тӀадаб букӀинги, даран-базаралда жаниб гукки, цинги гӀайиб-бахчи, гьеле гьел жоялдасаги цӀуни гьеб хӀарамаб букӀин жинца баян гьабулеб. Имам Бухарияс бицараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда жаниб буго абула, дов Мугъират бин ШугӀбат абурав сахӀабияв гьав хвараб къоялъ, аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, гьанже гьасда аскӀов вачӀуна дов Зияд бин ГӀалакъат абурав чи, къотӀи гьабизе аварагасе диналдалъун, дин босейила абун. Гьанже гьас бицуна, жинца доб дин къабул гьабулеб мехалъ, аварагас жинде шартӀ лъунила, дуца киналниги бусурбабазе насихӀат гьабейила абун. Хадуб гьелъие жинца къотӀиги гьабуна, гьеб къоялъ дица цинги цевеги вахъун абизеги абуна, гьаб КагӀба-рукъалъул БетӀергьанав хӀа, цинги гьалдалъун дица гьарулеб буго нужеде, цинги сундулъго доб насихӀат гьабун щибаб жоялъулъ, цинги дица нужее насихӀатги гьабулабгила абун. Абу Гьурайрат радияллагьу гӀанхуясдасан бицараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда жаниб буго, гьанже гьаб хӀадисалъул гӀемер батӀаял риваятал руго. Цо нухалъ базаралъул къотӀносан унаго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дов ролъ бичула ватарав чиясе абула: «Гьаб тӀад бугебго гӀадинан берцин бугебищила гьеб жанисеб рахъги гьелъул?» Кидавго дун нилъеда лъалаха базаралда цинги цо гуккиги хӀела-рекӀ ккечӀогун букӀунаро. Гьеб гьабулеблъиги лъала нилъеда цо-цо гӀадамаца. ТӀаде лъикӀаб ккезабун, гъоркье квешаб ккезабун. Гьанже дов чияс абула цинги бугила абун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, добе жанибе квер бегьула. Батула жаниса регьан, ролъ. Аварагас абула гьанже гьасде, гьав бичула вукӀарав чиясде: «ما هذا يا صاحب الطعام؟» Гьаб жо щибила, ле, гьаб ролъ бичула вугев чи, гьаб гъорлъ бугеб жо щибила? Гьес абула: «Я Аллагьасул Расул, гьелде тӀаде цӀад ккун бугила». Гьебмехалъ аварагас абула: «أفلا جعلته فوق الطعام حتى يراه الناس؟» Дуца щайха цинги гӀадамазда бихьизе букӀине, гӀадамазда лъазе букӀине гьеб цӀад ккарабги гьелда гъорлъ букӀин, гъов щай тӀаде ккезабичӀеб дуца, тӀад берцинаб сокӀинчӀогон? Хадуб абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «من غشنا فليس منا», гьереси бицунев гуккулев гьев чи нижедаса гуро, ай жиндир умматалдаса гурин. Цинги кколеб хӀалда камилго иман лъурав чи гурила абураб магӀна. Гьединго имам АхӀмадица Ибну ГӀумаридасан, радияллагьу гӀанхума, бицараб аварагасул хӀадисалда буго, гьебго магӀналда бугеб. Цо къоя, цо пуланав чи вугоанила жинца жиндирго къай беццула, цинги долъие лъикӀа-лъикӀал сифатал гьарула. Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъадинанго доб квер бегьула добе жанибе. ТӀубанго гъоркьги гьагъадинаб гьас бицухъе, беццухъе тӀад бугеб гӀадин бугодайила. Батулароха, жаниб батула цинги хвараб тӀорщел. Гьебмехалъ аварагас абула: «بع هذا على حدة وهذا على حدة». Дуца гьаб биче батӀа, гьалда рекъараб гьалъие къиматги чӀезабун, гьаб цоябги биче дуца батӀа, гьалъие батӀа къиматги чӀезабун. Гьасдеги абула аварагас цинги доб гуккулев, гьереси бицунев, рекӀ гьабулев чи нижедаса кколарила. Абу Давудица, Тирмизияс, Насаияс, Ибну Мажа, гьаз бицунеб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисал жаниб буго. Къайс бин Аби Гъаразат абурав асхӀабас бицунеб буго, жал дов аварагасул заманалда, гӀалайгьиссалату вассалам, базаргабаде, даран-базар гьабулел чагӀаде, самасират гьавила абулайна, гьанже даб рекъе гьечӀеб, квешаб рагӀи батилаха дозодов. Гъодин абулайна жедеде. Цо нухалъ авараг анила жедеда аскосан, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесги жедее кутакалда берцинаб лъикӀаб цӀар кьунила. Аварагас хитӀаб гьабулазде: «Я маъшара тужар», даран-базар гьабулел чагӀи, гьанже тужарал, даран-базар гьабулел чагӀи, гьазе цебе ккун цинги доб самасират гьавила абулеб кӀун, доб гьазие бокьулареб кӀун, даб рекъе гьечӀеб цӀар букӀун. Аварагас абула цинги, гӀалайгьиссалату вассалам: «Иннал байгӀа яхӀдуругьул лагъву вал хӀалифу». Гьаб байгӀ гьаби, бича-хиси гьаби, гьалда гъорлъ букӀуна гӀемер хӀажат гьечӀеб калам. Гьалда гъорлъ букӀуна гьедиги. Цинги нужеца гьеб жубазе гьабе битӀараб хӀакъаб бициналъулъ. Цинги гӀемераб хӀажат гьечӀеб калам букӀуна, жиндир къай беццула букӀа доб, цинги дода сверухъ гӀадамасул зудол гӀиндул гьорозари рукӀа, цинги бергу ккиялъе бицунел харбал, цинги гьаб гьедила абураб жоги. Гьаниб хӀадисалда жаниб бугеб гьаб буго, хадубккунги нилъее бачӀине бугеб, гьересиялъе гьедицин гуреб гьаб. Гьаб буго, гьаб бацӀцӀадаб бугин, гьаб цинги нилъер мацӀалда абуни оригинал бугин, гьагъадинаб жоялъе гьеди. Кин бугониги даран-базарал жанибе гьедизе гьечӀо бихьизабун. Гьединго имаму ТӀабаранияс бицараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда жаниб буго: «Ман гъашшана, фалайса минна, вал макру вал хидагӀу финнар». Гуккулеб гьереси рекӀ гьабулев чи нижедаса гьечӀо, макруги, цинги гьеб гуккиги жужахӀалда жаниб буго. Гьанже гьединго аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда жаниб, дол мушрикунал, гьал бусурбабигун къотӀиялда ругел, бусурбабазул ракьалда дол тарал къотӀиялда. Щиб къотӀиялда? Гьаз, дол мушрикунал рукӀаниги, нужее хӀукму билълъанхъизабизе буго диналда рекъон. Гьагъадинаб къотӀиялда цинги доз пуланаб мухь моцӀрое кьеялъухъ бусурман хӀукуматал жанир тарал чагӀи. Гьезиеги абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Лагьум ма лана ва гӀалайгьим ма гӀалайна». Гьезие буго нилъеего бугеб жо. Нилъеего гӀадинан лъикӀаб жо гьабизе буго гьезиеги. Гьединго гьезде дандеги хӀалтӀизабизе буго нилъедего данде хӀалтӀизабулеб жо. ШаригӀаталдаса бахъараб жо гьабуни, гьелъухъги гьезие хӀукму гьабизе буго. Цинги гьединго даран-базаралда жанир гьезие рекӀ гьаби, гьел гукки, гьебги хӀарамаб буго. Гьабги нилъее кутакалда кӀвар бугеб жо буго, щайгурелъул, дов чи нилъеца даран-базар живгун гьабулев чи бусурманчи гурила абун, нилъеда тӀаса хӀукъукъал унаро. Дов чиги бусурманав ватичӀониги гуккизе ихтияр кьоларо. Гьанже гьаб нилъеца чанго нухалъ тӀатӀала рехсараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис: «Ман гъашшана, фалайса минна», гьев гуккулев чи нижедаса гурила абураб. Гьаб хӀадис бицун бачӀун буго гӀемерал сахӀабиядасан: Ибну ГӀаббас гӀадал, Анас асхӀаб, Барра, ХӀузайфат, Абу Муса, Ибну МасгӀуд, Ибну ГӀумар, Абу Гьурайрат ва гьединго гӀемерал асхӀабзабадасан бицун бачӀун буго гьаб хӀадис. Щай доб гьалъул гьадин бицен гьабураб? Щайгурелъул цӀакъго хӀинкъи бугеб жо букӀун мусурманчиясе. Хадуб гьав мусаннифас абула буго, гьаб хӀадисалъ цохӀо бича-хиси гурила жаниб бачунеб, бокьараб дуниялалъул иш букӀа, дуниялалъул рокъоб бугеб бокьараб жо дуца чи гукки, досие рекӀ гьаби, цинги гьеле гьеб жо гьереси бицин. Гьев чи вачун гьел жаниве, кинавго данде къавел. Цинги гьелеб аварагас нижедаса гуройила абуразул цинги мухъилъеги гьев чи ккола. Гьанже Абу СибагӀ абурав асхӀабасдасан бицун бачӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьас бицунеб буго, жинцайила цо нухалъ бичун босанила цо варани, Василат бин АскъагӀ абурав чиясул къотӀноса, гьагъав асхӀаб, ас гӀумру гьабунги бакӀалъа гъобаса босайна варани. Гъобги босун жо къватӀиве лъугьараб мехалъ дос ахӀдон чӀезавун ккунила жо, дуца гьеб босейщила босараб? Унила абула ас. Дов чияс дуе гьелда жаниб бугел гӀайибал баян гьарурали. Гьас абула цинги, гьабичӀила щибила гьалда жаниб бугеб, гӀайиб щибила бугеб, бихьизеги кьариябги буго, тӀаде балагьун цинги сах-саламатабги буго. Гьанже дос цинги цӀехолаха Абу СибагӀица гьасде, дуе гьелда сафаралде инейищ къварагӀун бугеб, ялъуни гьанае хъвезейищ къварагӀун бугеб? Гьас абула жинде гьелда хӀежалде ине къасд-мурад буго. Гьас цинги абула досе, вукере тӀадбуссинабе гьебги, досде тӀадбуссинабизе араб мехалъ гьанже дов варани бичарав чияс абула гьасдехун, Аби СибагӀидехун лъунав, дуй мун вугила жедеда гьоркьобги даран биххизабизе вортанхъила вугев чи. Гьеб бугила дур къасдги, жедер даран хвезабизе. Гьас абула цинги Абу СибагӀица, жинда рагӀанила аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا يحل لأحد يبيع شيئا». Цониги чиясе хӀалалаб гьечӀо, цониги чиясе бегьуларо, щиб бугониги жо бичулеб мехалъ доб бичизе, «إلا بين ما فيه», гьелда жаниб бугеб гӀузру, гӀунгутӀи, гӀайиб баян гьабун гурого. «ولا يحل لمن علم ذلك», гьединго хӀалалаб гьечӀо, гьединго бегьуларо лъалев чиясеги долда жаниб бугеб жо, «إلا بينه», доб баян гьабичӀого тезе. Гьелъ гьабунила жинца, аварагас гьадинан абулаги рагӀун. Дида мисалалъе цо пуланас, цо пуланав чиясе машина бичула бихьана, беццеги беццун гӀузруги гьечӀо гьелъул, цинги мунухав толеб жоги гьечӀинелъуйлаги абун. Дида лъалеб бугонани дов машиналда жаниб, долда гъорлъ цо щиб бугониги гӀузру букӀин, гьас гьасие бахчула бугеб, гьале гьаб хӀадисалда аварагас абухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъедаги тӀалъула дов жо баян гьабизе. Гьеб дие кколеб жо гурин, цинги гьеб дие щиб бугеб, гьезда гьоркьоб бугеб жойила абун течӀогун. Гьанже Ибну Мажагьидасан бицун бачӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис. Гьав нилъеца цеве вицарав асхӀаб Василат бин АскъагӀ, радияллагьу гӀангьу, гьас абуна, жинда рагӀанила аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам: «من باع عيبا لم يبينه لم يزل في مقت الله ولم تزل الملائكة تلعنه». Гьев чи жинца бичараб къай-матагӀ жинда жаниб гӀайибги бугеб, доба жаниб бугеб гӀайиб, гӀузру баянги гьабичӀогун досие, гьеб мехалъ Аллагьасул ццин бахъин тӀасаго унаро гьесда, малаикзабаца кьолеб нагӀанаги гьесда тӀаса унаро, тӀаса къотӀуларо гьесдаса. Цинги бокьараб жо бича-хиси гьабулеб мехалъ, нилъеда тӀадаб буго тӀубанго гьагъалъул бугебщинаб жо бицине. Доба жаниб гӀузруги букӀаго, мунго балагьиха, цинги дида лъалеб жо гьечӀо гьелъул, батулада мунго балагьинги ам течӀогун, гьеб мехалъ дуца бицине ккола. Гьаб пуланаб жоялъул буго гьадинаб гӀузру. Гьаб пуланаб машина кьабун букӀана, гьаб хисараб къай буго гьалъул, цинги гьалъул гьадинаб проблема буго, цинги гьагъалда жаниб бугебщинаб жо бицине ккола чияс. БицинчӀунани гьале гьаб хӀадисалда рехсараб хӀинкъиялде гьев чи ккола. Гьединго имам АхӀмадица, имам ХӀакимица бицараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго ГӀукъбат бин ГӀамир, радияллагьу гӀангьуясдасан. Аварагас абунила, гӀалайгьиссалату вассалам: «المسلم أخو المسلم». Бусурманчи бусурманчиясе вац вуго. «ولا يحل للمسلم», бусурманчиясе бегьуларо, хӀалаллъуларо, «إذا باع من أخيه بيعا فيه عيب أن لا يبينه». Цо жиндир диналъул вацасе цо щиб бугониги бича-хиси гьабулеб мехалъ, жиндаги жаниб гӀайиб бугеб, доб баян гьабичӀогун тезе бегьуларо. والحمد لله رب العالمين. ХутӀараб хадусеб дарсида цӀалулаха, иншаллагь.